Titiang puniki saking Sekaa Santi, Padésan Tembuku ring Tegal Sah. Gumanti ring rahinané mangkin prasida nagingin ayah-ayahan, mugi astu lédang Ratu Sesuhunan sané malingga-malinggih iriki ring ajeng nuntun kawéntenan titiang puniki dinakalaning ngaturang geguritan. Inggih, sané mangkin gumantiné galah aturang titiang ring sang pamwacén. Dalam waktu Ida dané para pamiarsa lan pamirenga sinareng sami, sané mangkin lanturang titiang ring sajeroning carita, inggihan kawéntenan Ida Sang Prabu Dalem Watu Lenggongan. Duaning kabaos ring galahé sané sampun rauh becik, nika ten ngawasanayang Ida Sang Prabu gumanti malinggih irika ring paseban. Napi malih dinakalaning kawéntenan Ida Sang Prabu sampun malinggih irika ring paseban, né mangkin tuh Déwa Ratu Agung kairingin para patihé makasami. Nyantos éling Ida Sang Prabu. Ring sajeroning kawéntenan para patihé makasami, gumantiné wantah nyantos sapangandikan Ida Sang Prabu. Dalem Watu Renggong. Ih, duaning kawéntenan para patih sampun rauh makasami. Né mangkin minakadi Ida Sang Prabu Dalem Watu Renggong. Gumantiné ngawitin ngrentehang daging pangandikané. Inggihan daging pangandikan Ida Sang Prabu, uduh Paman, Paman Patih tuajak makejang. Mapan Paman suba sida ngrauhin di tepengan galah ané janji. Kéto nyén masih ada pangidih gelahé marep tekén Paman, Paman. Pirengang dingehang pesan nyén baos gelahé buka jani. Ri sampuné ja kadi asapunika pangandikan Ida Sang Prabu. Né mangkin minakadi Ki Arya pangalasan gumanti matur. Inggihan daging atur dané Ki Patih Arya Pangalasan inggih. Mamitang lugra nawegang titiang Ratu. Né mangkin gumantiné wénten pinunas titiang. Nénten ja wénten tios malih. Inggihan daging atur titiang puniki. Boya ja wénten tios wantah kedu majeng ring Iratu singgih pranda sané ja mapuragayan wiking mautama. Sané mangkin banget ri sajeroning daging pinunas titiang puniki. Mangdané lédang. sané majeng ring padéwékan titiang. Nika baos panca yadnya. Aduh, sané ja banget tunasang titiang majeng Palungguh IRatu, mangda lédang Palungguh IRatu nartayang sané ja kabaos panca yadnyané. Napiké makawinan titiang mapinunas ring IRatu? Duaning kawéntenan titiang ikatunan itamet, majanten sampun titiang nénten sauninga punika, Ratu. Sakadi mawanti-wanti, titiang mapinunas majeng Palungguh IRatu. Mangdané ja lédang Palungguh IRatu midartayang ri sajeroning kawéntenan panca yadnyané. Gusti Agung Betara Ya, pawecanan Idané ngraris sané mangkin. Gusti Agung Pedandakané punika miragiang atur. Ya. Yang Maha Yati. Ngrasa galang-galang kayun gelahé kadi buka jani miragiang atur Hyang Maha Yati. Nawang titiang Duh Sang Prabu. Nyidang titiang. Duh, Sang Prabu. Manut baos Sang Pandita. Duaning nganutin kadining baos Ida Sang Pandita. Panca yadnya sami sandang. Margiang Ratu. Nah, kéto dengan masih panca yadnya temenan bangun makasami. Sandang-sandang mirajia. Iriki ring jagat maya. Wénten ing panca yadnya tetenan, pangamakejang nawang nak iriki ring jagat maya paduka. Mangda santosa jagat Bali. Wong madak-madak mangdaning ulian nglarang madan panca yadnya, nyemangguang santosa jagat Bali. Nggih, ada semeton yang mriki, ya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, kéto nyentuh masih paman, paman pedandakan, kéto masih paman ularan, mangdané nabdabang panyak-panyake ané ada di kulian. Ngitungan apa? Anyaknya di puri. Ya, ané buka jani lakar serahang bapa kelawaning paman diajak makejang, mangdaning sida ngitungang édan yadnya ané ada di puri. Ya. Buin paman pangalasan, kéto masih paman kepakisan ada ané lakar bang gelah gegaé. Ya. Ajak panjang panjaké kaja kauh ditu lakar ngitungang upakara. Ya. Hari. Akéh ngaturang ayah. Sing nyan ada lén irika ring besakih. Tuah pinaka ngaturang ayah kén paman. Nah. Paman ngitungin Apang wewangunan. Nah, to nyentuh masih paman diajak makejang. Apanga sida jangkep ring wewangunané ané ada ditu di Pura Besakih dengan paman. Tan kawamasané angayah. Wah, nanging carita apa nanging lampah gelisang kadi galah mangkin caritayang. Sané wénten pinaka ngaturang ayah irika ring Besakih. Ya. Brahmana. Keling kocap mangké. Sané kawaos Brahmana Kalinggané punika sampun wénten napak irika ring jagat Bali punika. Sampun nampek Bali Dwipa. Wantah Ida Brahmana Kalingga sané jaga karuruh boya kawéntenan sios. Nika jagat Bali Dwipa nika. Puri Gelgel. Anéka tuju. Sané kapertama, sané karuruh Ida Sang Brahmana Kalinggané punika, boya kawéntenan sios, wantah Puri Gelgel. Galih rawuh ring Bantingan. Inggih, kalisang carita atur ngayang titiang inggih. Sampun rawuh irika ring Puri Bantingan. Jaga ngranjing. Madaken ring sané ngayah. Inggih punika mapidagén ring Sang Pangayah irika ring Puri Bancingan. Uduh cening, cening Sang Pangayah, dening ngajak makejang kadi buka ada di. Jani bapa ada lakar takonang kelawan cening diajak makejang. Niki patut gel-gel pura. Takonang bapa kelawan paman diajak makejang. Niki té patut ané madan gel-gel pura. Ring Sang Prabu. Sapunika anggan bapané dini buka jani tuah jaga tangkil majeng ring Ida Sang Prabu. Ida Dalem Watu Réngon. Ida sané pinaka murdaning jagat, iriki ring Puri Gelgel, boya ké wénten sios, wantah Ida Dalem Watu Réngon. Adongani akai. Bapa tangkil maring Ida. Yéning dadi buan pangidih bapa kelawaning paman diajak makejang, mangdaning sida ngenikain bapa raga tangkil majeng ring anggan Ida. Brahma kelis. Raris sané mangkin Brahmana keling malih matangi atur majeng ring anaké alit punika. Ida Adanya wali. Méh amuda wan alus pitakén bapa kelawan cening. Tumuda tiangan cening sing nyaurin baos bapané. Bangang cening kadi harja. Oh, yén nirgamayang bapa tiangan cening waluya kadining tobok. Tuh masih kadi arja anggan cening. Rupa bagus, aduna budi. Dong amonto bagus anggan ceningé. Béh, Déwa Ratu Agung, tuna, tuna ning budi, tuna parilaksana, tuna tekéning pamindah anggan cening diajak makejang. Dan nyuwun baos bapa. Dong, dong, amonto tialus bapa pinaka mapitakén kelawaning cening diajak makejang. Dong, uduh kadi anggan cening. Sing nyaurin baos bapané ibu kejani. Kadang Ida Bupati. Sapa tekan anggan bapané kéné buka jani, sing ada lén tuah sarak pesan. Jaga tangkil majeng ring Ida Sang Murdaning Jagat Bali Dwipa. Ané mangaya mangaya matur. Nigalahe mangkin puniki, maka sami para-paragané sané wénten ngayah irika ring Pura Besakih. Méh Déwa Ratu marasa makesiab, makesiab pisan. Nah. Ampura titiang anak lingsir. Ampurayang mugi kadining titiang puniki majeng ring linggih Ida Sang Anak Lingsir kadi angganing Ratu. Kadung titiang bas kadalem. Duaning kadining wau punika béh Déwa Ratu, kadi titiang puniki berkadalon ngaturang ayah punika té mawinan titiang tan uning Ratu anak lingsir medang nyatur. Ada maka sami. Ngantos Mereka sudah biasa kerja di hotel, banyak kan orang. Ngantos kadining titiange puniki lali nyaurin pitaken titiang makin suwe. Tan puri Ida Alakada. Mamitang legra titiang majeng ring anake lingsir. Duaning Ida Sang sane pinaka murdaning jagat iriki ring Puri Gelgel, tan wenten iriki ring Puri Gelgel. Kena pada makarya. Ring pasake. Duaning Ida Sang Prabu Sang Nata kadi kabaosang punika wantah nglunganing mrika ka jagat Besakih nabdabang parindik karya. Brahmana. Keling sang tan Rikanjakane punika Brahmana Keling tan pawarnan, tan ring ajeng panganjeng. Margine kabasake. Raris Ida Anake Lingsir punika ngruruh kane kabaos. Pura Besakih. Bingung manah. Sane ngayah. Raris sang pangayah sane wenten irika ring puri makasami bingung manahipun. Ida Anak Lingsir tan kaaksi. Duaning Ida Anake Lingsir punika tan kantun magenah ring ajeng pangayah. Nika sane kaaksi. Tolah-tolih malih. Raris pangayahe sane wenten irika ring Puri Gelgel, olah matolih mailehan ngruruh anak lingsir punika tan kantun ring Puri Gelgel. Kapanggih. Ida kapanggihin antuk panjak-panjak Idane. sané magenah. Danaka warna Sang Mangaya. Wananging carita, punanging lampah gelisang caritayang. Ngraris tan kancit punika Ida Sang Pangayah wénten. Brahmana kalih kocap mangkin. Duaning Ida Brahmana kalingga punika kocap atur ngayang sané mangkin. Pun kacaritayang ngraris Ida Anak Lingsir punika sampun rauh irika ring Jawi. Berapa hari mulai dari jam 4 pagi dah balik. Sang Mangaya. Kata kamanyu Aryani. Ikanjakane punika sang anake ngaturang ayah makueh, makueh pisan pinaka nyuryani sapangrauh Ida Sang Brahmana Kali. Oh, kawan. Itu udah sedang menampakkan. Raris Ida Raris Ida Brahmana Kalingga pinaka nampekin anake sane mayah. Inggih wantah rauh iriki. Kadi titiang prasida ngaturang ayah nagingin yadnya suara duene sane murdaning gegitane puniki wantah Brahmana Keling sane kabaos. Kemawon kalining titiang pinaka ngangenin angga santi sandat Bali, taler dewata Bali, wantah rauh iriki puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.